Fernando, nos ta back. Un feliz nochi pa bo. Welcome sa nos un bes mas riba pagina entrevista ku. Awor aki nos ta bai tin uh, nos hendenan di Partido Komun. Nos ta kombersá ku hendenan di Partido Komun awe riba diferente tópiko sumamente interesante. Nos tin huntu ku nos kaba uh, e lider polítiko di Partido Komun ku ta Luigi Faneyte ku ta bai den un diálogo, un kombersashon ku nos awe riba diferente punto sumamente interesante. Danki na esnan ku ta sigui nos. Manera semper nos ta bisa bo danki ku bo ta sigui nos plataformanan. Danki ku bo ta duna nos e konfiansa. Awe nos a lansa algu nobo mas tambe. Awe bo a tende e stèm por fin di e famoso Berta. Anto nos ta mira e sifranan kaba ta subiendo riba e e live ku nos a bai ku Berta Warati ke men di. Bo tambe bai riba nos pagina entrevista ku e pagina aki anto bo ta wak kon e programa a bai ku Berta. Kòrda Berta ta kosnan kòrtiku, no ta kos hopi largu ke men di nos ta atendé sierto topiko i despues nos ta sigui. Pero Ban awor aki pa nos hendenan di komun i laga nos yama Luigi un bon bini welkom sa ku nos. Luigi, kon ta? Hey Javier, kon ta ku bo? Felis atardi. Danki atrobe pa risibi mi den bo programa. Televidente, oyentenan tambe, danki atrobe pa risibi mi den bosnan kas. Sigur, sigur. Kere aki pa bo tambe ta kas entre tantu kaba, so ta numeroso okashon bo tabata si ku nos. Ai si. Kon a bai ku e siman aki, Luigi? Bon, un siman basta druk. Danki Dios, awe ta ki dia? Djoeps. Hopi entrevista, grabashon, atendé tambe asuntunan interno di partido. Pues, ya, riba retnan sosial di mes, komo un dje partidonan mas aktivo riba ret sosial ku tin na e momento. I asina, asina e dia ta bai. Promé ku bo sa si m'a kaba atrobe. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Esei ta promé ku bo sa si m'a kaba. Lichi, pero kon, kon, kon e kambio di bida mes a bai pa bo? Mi ke mende bo no tabata polítiko, ta diripiente ba, ba disidí na ambu, laga nos bisa bòl tur kashaka, kambia tur kos, lanta partido. Mi ke mende, ba prepará bo mes pa e bida aki? No, no, mi bisa bo francamente, Javier, e prome bia cu mi a bay online tabata e aña aki mes, cuatro di juni, tabata seca e programa di Henry Veres Visser. Caminda mi a cuminsa prome na Bons TV, despues e siguiente siman, segun mi, si ta diesun of ta diesdos, mi a bay un di dos entrevista. na e mesun programa of na e mesun kanal, despues mi a bin seka bosnan. Mi a bin seka bosnan segun mi diesun di yüni. Ke men di den un lapso di un siman ku mi a bai, mi a presentá mi mes komo profeshonal, ku mi a bin afó riba ret sosial. Despues di un siman praktikamente politikamente mi a aktivá dor ku mi a haña un kompañero ku tambe ta riba e mesun liña di pensamentu ku mi tabata tin. Anto ri nos a join forsa, kontenido tambe i desde diesdos di yüni bo por bisa e aventura polítiko di Luigi Faneyt a kuminsá ku Komun huntu ku mi kolega Eldrin Alberto, mihó konosí komo Fuki. Mi di ta teinan, teinan. No ta tin preparashon, no ta tin nada. Ta gewoon un switch den bo kabes di profeshonal 180 grado pa polítiko. Sí, sí, sí. Mi ta buskando ki na e fecha ku bo tabata serka nos. Bo sa ki fecha bo Sí, mi bisando? tene, mi tene. Bo ke mende promé uno. E promé uno mi ta buskando Sí, ki na. laga mi djis chèk pa bo, sa. E promé un komo komo profeshonal, no komo polítiko. Sí, korekto, korekto, korekto. Komo profeshonal bo tabata serka nos promé. Esei tabata e dia ku nos a tin Grisha tambe despues? Esei tabata e promé bia ku mi a drenta den komo polítiko. A dia bo a drenta den komo polítiko, ok. Eksaktamente, sí, sí. Anto promé ku esei mi a drenta komo profeshonal un òf ta dos siman promé. Mi ta mi ta duna bo e fechanan pasobra mi tambe ta buskando nan. Tabata e dia ku nos tabata tin hendenan di partido Prik. Eksaktamente. Esei ta e promé bia ku mi a drenta bosnan programa komo profeshonal ku laga nos bisa tabata tin sierto ambishonnan pa kambio, pero mi no tabata afiliá na nun partido polítiko òf organisashon polítiko. Esei ta klòp. E fecha ei tabata diesun di yüni. Sí, diesun di yüni, sí. Sí, seka busnan komo profeshonal, en bèrdat. Anto despues e promé bia ku mi a drenta den seka busnan komo polítiko tabata sinku di yüli. 5 di juli, sí, korekto. Sí, sí, sí. Korekto, korekto, sí, ta fin mes ta. Na mi wak aki nan, mi ta pasando riba e video ku riba di, sí, en bes ta tabo sinta aki, nos a entrevistá en e partido Prek, despues nos tin kaba den kon un profesional, nos a mi kuñá tira manera nos keda stòp di, nos a sigui bai. Nos a disidí nos kaba den tambe. Ah, we zijn in een soort de teater político. Un hora ku 35 minuut di programa nos tin kaba den. Anto nos a sigui bai tin dos. Nos a sigui bai un hora largo ku dia ei. Te imagina bo? É como si tava en verdad un programa basta largo. Sí, basta largo. Sí, e kos ei, segun mi kos ei yega 2 ora mes, segun mi tabata. Lo promé ke esaki, ba ba ambishoná promé ke esaki pa pa polítika? No, nunka. Nunka, no? Wak, ki ta pasa? Mi tabata tin, manera e aña ki a bolto, mi tabata tin kombersashonnan si den un grupo di interesado ku kier a, laga nos bisa, bin ku un moveshon nobo, pero nada, laga nos bisa, konkreto ku a koe forma. Entonces esei a tuma lugá práktikamente den yüni, den e momento ku ami ku señor Eldrin Alberto a topa, ta esei tabata e momento ku nos a bisa laga nos join forsa, anto e desishon di mes, señor Alberto na e momento ei a caba di sali for di un otro partido, a base di pedidanan di interes di su siguidornan pa tog no keda politicamente inactivo. E momento cu nos a topa, anto e a tuma e decision pa activa alsnog politicamente un bia mas bou di e partido aki. I mi mes persona tambe promé bia ku ami a aktivá polítikamente na Kòrsou. Esei, esei, esei tabata e, e, mi por bisa e fecha tambe ta 12 di yüni esei tabata ta, un djamars. Mas, ok, ok. Sí. Interesante. Paso kon bo bin komo lider polítiko hende ke sa tambe ta kon bin ba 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 yega na e pensamentu aki paso bibia hende ta sali for e partido Anto anto lanta partido, pero den e caso aki abo tabata gewoon como un politico ainda, anto bo a dicidi cu bo ta bay, bo san a dicidi join force ora ey y crea e Sí, como movimento. profesional m'a m'a join force ora ey cu Eldrin Alberto, anto ora ey nos a tuma e decision cu nos ta ban pa e proyecto aki. Ta comun ta bay bira nos proyecto. Ja. Luigi, ta hopi importante pa komo un politico hende sa ken ta Luigi Faneyte. O bo parti profesional no sa. Luigi tin yu? No, asina leu ku mi sa no. Asina leu ku bo sa no. Kemi Luigi no tin yu. Luigi. Bo sa nunka no. De dia nan bin claim anto riba ta sa si. Pero un dje puntonan interesante tambe ku mi sa di bo ku mas ki bien bia, algo di dje no no concretamente, pero m'a comprende ku bo ta bo ta di kerensia moslim. Ta kuadra? Sí, ta klopt, sí. Mi ta, mi ta musulman, en berdad. 17 aña kaba, sí. 17 aña kaba, wow. Sí. Awe toevallig mi tabata papia ku un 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 hende ku mi ta hopi bon kuné. Anto e kosnan ke bin dilanti ku nan por a pensa ku bo ta bo ta musulman. I hende ke bisa mi te hasta, no, Luis su tata tabata Luis van Nijten ku tabata traha floor manager na bendi. Ya bo ta imaginá ku awor aki bo ta den un kaminda ku hende ta koba pa bo wak ku ken bo ta, etcetera. Concretamente. Sí, sí, e berdad. Mi tata tabata manager, general manager na diferente casino, di diferente hotel, hotelnan hopi conoci na Corsou cu no ta existi mas, entre otro tambe. Pues, sí, mi tata tabata tin un trayecto di sigur mas ku 30 aña den e mundu ei. Sí, absolutamente, sí. Ta berdad. Andy, ora ku ora yega n'e kaminda ku mester papia riba e sektor turístiko tambe, mi ta imaginá ku van huis uit ora bo ta bo ta prepará riba dje. Sigur, sigur, pasobra tantu mi mama komo mi tata ta bin di e sektor di servisio, pues di horeca sigur, pero tambe di retail, sí. Sí, klopt, sí. Ok, ok. Ma mira ku Puki a join nos aki. Puki, welkom. Kon ta ku bo? Bon, bon danki. Kon ta, Javier? Luigi, kon ta? Kon ta? Ki tempo ke? Bon danki, bon danki. Nos te. Kai un poko laat aki, debí na problema un tiki ku internet, pero nos ta on si. Sí, sí, sí. Mi ta, mi ta imaginá. Flow ta bati bosan malamente bou nan. Sigur, sigur. Hey, ban un tiki riba riba tópikonan ku ta mas aktualidat di último dianan aki. Um, Luigi, m'a mira bo hopi último dianan riba eskases di likides den ka di gobièrnu. Sí. Ki bo ta referí na esaki? Bon, um, ta práktikamente loke mi a bin ta anunsiá kaba pa lunas ku ta bai yega un momento ku e pais aki no tin sèn mas den ka di gobièrnu. Anto manera m'a avisá, manera m'a premirá, manera mi a atvertí, e momento ei a yega fin di òktober aki. Esei ta e realidat. Pues m'a publiká sifranan tambe, pasobra bo por haña nan tambe den último Liquiditeitsprognose, e financiële managementrapportage ku a sali tambe di gobièrnu, ku e luna aki gobièrnu ta bai sera ku un eskases di 135.8 mion florin, ke men di liquiditeitstekort, ke men si ta enserá ku bo no tin sèn, anto praktikamente ni p'e kono ku bo mester paga un tin sèn, ke men bo ta den rood, ya, gobièrnu ta den rood. Anto, si nos sigui asina aki, pa fin di aña nos ta kaba ku un eskases di riba 850 miyon florin. E medio pais aki ta praktikamente bankarota. Loke nos a bin ta bisa, komun a bin ta bisa mas ku kuater luna largu kaba. Ja. Esei a Ah, pasa. si mi tin aki, si mi tin aki bisa un kos un ratu, bo sa ki ta pasando Javier ku Ingenuidad un dado momento ta reina den gran forma aki den pais aki. Wak, sea bo ke of bo no ke, of bo ta rabia of bo no ta gusta un persona si of no, mi por bisa bo ku señor Luigi ku ami ku dos miembro mas di partido nos ta bai hasi cierto análisis, cierto investigacion, onderzoek, por ehempel. Nos tabata tin contacto cu huristanan di taya y tambe economistanan di taya. Nos a zoom cu nan, sigur un cuater bia caba aya na Surinam. Anto nan ta bisa nos nan experiencia como un pais grandi ku tin tantu rekurso manera plantashon, agrikultura, krio di bestia. Epa. Ah. Telefon bai. Sí. Oh. Sí, wat even. Nan tin tur e rekursonan ei, nan tin zeta, bauxit, Oro, un poko diamante, platino. E pais no a yega na nada. Ora bo wak e tantísimo añanan ku a pasa di nan independensia tabata un kaos. Solamente bo por bisa práktikamente asesinato, guera, nan mes ku nan mes ta bringa ku otro. Awor aki ku Santokio a bini na mando bèk ku nan tin un speransa. Unda ta awor ki asina aki? Hulanda. Anto, netamente e pueblo, tin parti di pueblo ku no ta komprondiendo e kos aki bon. Despensa, boso anda skuchando mi? Sí, sí, sigur. Sí, papia. Sombra, mi, mi no tin, mi no ta skuchando bosnan. Nos ta skucha bo, nos ta skucha bo. Skuchando bo. Ah, sí. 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 Nos ta skucha bo, bo. Ja. Ami wak si mi saké afó un rato asina aki in keda den bek. Ok, bo ta tende nos awor? No, mi ta kere Puki ta konfrontá Ta escuchando. un problema ku su internet i nanan. Sí, internet. Mester bai riba riba data. Sí, wak, eh, Javier, esaki ta muestra di mal maneho atrobe den e pais aki. Caminda bo ta bende un compania di estado supuestamente pa bo habri mercado pa e cliente haña miño producto, miño servicio y un miño prijs pa internet, pero practicamente loke bo haci ta bo sali for di panchi cay den candela. Hambo. So, bo bende e compania di estado ey den man di unico otro hugadó ku tabata tin riba tereno, anto ta di monopolio pa monopolio bo bai, pero un mas malu ku otro. Anto esei ta e desgrasianan ku e pais aki ta den, ya. Anto awor aki e konsekuensianan, Buki ta eksperensiá nan tur dia, mi tambe sa eksperensiá nan, mas hende ta eksperensiá nan, anto Asina bo ta mira. Esei ta realidat na Kòrsou. Esei ta realidat na Kòrsou. Men di, bo ta puntra bo mes, asina ki nos tin ku sigui den e pais aki? Ta yega un momento ku bo ta kansa, bo no por mas, bo ta komprende? Bo no por mas, so bo tin bida, bo tin bida praktikamente. No, esei ta bèrdat. Bo tabata, bo tabata splika awor di e likides ku ku pais ta konfrontando kuné. Por tabata por sigui splika un pida mas di esaki, so net purki a interrumpí binanan. Sa di gobièrnu ta bashí próksimamente òf pa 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 fin di luna aki si mi ta ekiboká lokual ku bo a splika. Sí, sí, 135.8 mion. También di gobièrnu no solamente ta bashí, pero e ta bashí e ta derot. E ta derot, esei ta. Ja. Awor, esaki ta, esaki ta sin konta e, of esaki ta inkluí e 681, no, e 681 mion ta pa, ta, ta, ta otro aña ku djis ke presupuesto di otro aña, no? Ja, e di otro aña, si, otro aña, si, si ta otro aña, si. Di otro aña. Anto e, e pronóstikonan pa fin di e aña aki, e último pronóstiko aki, E resultado ta pihó ku e promé pronóstiko ku mi a sali papia over di dje for di den yüli. So, e pronóstiko e tempu ei yüli aña kita ku e gobièrnu aki lo a sera ku un eskases di mas o ménos 750 mion florin, ke men di den kòrá. Awor aki e ta bai sera ku shen mion mas tantu den kòrá, 853 mion den kòrá. Ke men di Pa bo mira ku ta den un sirkulo visioso nos ta bayendo, anto esaki ta e situashon sin e ayuda di Hulanda. Ya, sin e ayuda di Hulanda despues di 30 di yüni na mora di papia. Pues yüli, ougùstùs, sèptèmber, òktober, novèmber, desèmber. E pais aki ta sera aña kòrá na kòrá. Kòrá. Ya, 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 ya. Awor, kiko ta solushon pa esaki? Paso nos mester pensa riba solushon. Ki ta solushon pa esaki? Wak, e gesto polítiko ku nos mira nos mandatarionan hasi Di mes e gobierno direccion di Staten di tin un disponibilidad politico pa firma e condicionnan of pa bay di acuerdo cu e condicionnan y e senan cu Hulanda ta bay duna, ya nos por mir'e como kisas un bon señal, pero atrobe el a keda te ainda anto na un stunt politico. Pasobra bo a komprendé ku ta mañan den Rijksministerraad mes ta bai atendé e proposishon polítiko aki ku gobièrnu di Kòrsou a entregá na Staten di Kòrsou, na Parlamento, anto pa despues di ora ei e minister plenipotensiario na Den Haag bai atendé den Rijksministerraad mañan ku Dios ke. Pues ta mañan ku Dios ke nos ta bai a sa konkretamente Hulanda tambe ta bai di akuerdo ku e loke ku Kòrsou a buta riba papel, anto riba asina wak si e ayuda finansiero ta kuminsá. bin abou pa suavisá en todo kaso un tiki e situashon den kua pais ta den e momentonan aki. Awor, si ta si ta minister plenipotenciario ta bai ta kiko señor Johanna ta bai hasi Hulanda ora ei? Pasobra el a anuncia trabou tin trabou tin kiko nan trabou tin? Sí, wak. E minister plenipotenciario en principio ta e ta e portavoz di e gobierno di Kòrsou, di Willemstad den Rijksministerraad. Pero semper Rijksministerraad ya por laga e minister president di e pais en cuestion tambe atende e reunion, men ta bisa na holandes woon bij. Kisas señor Rhuggenaath, minister president ta kere cu si e bay personalmente ento e haci un praatje manera nan ta yama na hulandes, kisas asina e ta kere ku e por ehersé miñó òf trese miñónan dilanti kiko ta e punto di bista di gobièrnu di Kòrsou pa ku e ayudo finansiero di Hulanda, pero kisas tambe e kondishonnan ku Hulanda a buta pa nos por risibí e ayudo ei. Puki a drenta bèk atrobe. Puki bèk, sí. Puki, Flow ta batí bo malamente aun. Bo ta skucha nos? Sí, mi ta skucha bo. Abo bo skucha mi? Sí, nos ta skucha bo. Sí, bo tabata splika awor aki, Puki, pero ku mi kontinuá ku Luigi riba e parti di Surinam. Sí, te na unda mas o menos bo sa skucha. Bo a keda te kaminda ku e presidente nobo ku a sinta awor aki a. Den e kaso aki ta tin ku yega bèk, bo por bisa práktikamente na rudia serka Hulanda, pasobra kada pais riba nan mes ta e pais ei ta ta esun ke ta tin un relashon tòg mas será kuné pa ayudo. Den e kaso aki e mentalidat di e komunidat di sierto parti di e pueblo mester bai komprondé un kos. E kos ku mi ke pa nan komprondé ta ku e hulandes su wega ta un wega hopi hopi sabí. I nos ta betrap den e wega aki aña den aña afó. Ke men un di e un di e game un di e mind gamenan mas grandi di hulandes ta Ta e outonomia, e outonomo den Reino. Bisa bo bo tin outonomia, nos ta kuminsá pensa ku nos ta independiente. Wak, e kos, e wega ku nos tin ku hunga bèk ku Oilandes ta, ta simplemente laga e kai den su trampa. Ban buska nos derecho cual nan tin e deber di duna nos nos derecho. No ta interesa nos kico señor Bosman, señor Mondiman, señor Van Raak, meneer Van Aanraak, cua cu ta bisa loke nan ke. E ta un derecho cu nos tin cu ta para den grondwet Hulandes. Anto esey ta di bira pareu cu nan. Esey ta nifica cu Juni, cu Deca, cu Puki, cu tur hende cu ta biba ya bandanan, cu Luigi, cu ta biba ya bandanan na Hulanda, E derechonan ku nan tin aya riba e suela hulandes oropeo, nan ta bai tine na e suela hulandes karibense. Anto esei ta duna nos e kalidat di bida ku nos kada un meresé riba e pais aki. Pasobra ami a tende un par di kos ta zweef, hende ta papia ku di revolushon. Ami djis splika esaki un ratu. E revolushon ku boso mester trese ta e revolushon ku nan masakrá pais aki. E revolushon kontra di hendenan ku a buta nos paisanonan aki riba e isla aki, mas ku 10,000 famia ta kome di voedselpakket. Ami ta riba e koe mi ta primi ke Dubai, pasobra esei ta un falta di dignidat. Mi ke pa tur hende kuminsá sa awor aki, by now, ta di unda e voedselpakket ta yegando. Anto nos mester kuminsá bin bei kiko ta pasando den e pais aki, kuminsá habri nos mente i amplia nos horizonte pa nos por komprondé e kosnan aki. I no laga e kos keda den un parti di fanatismo. Fanatismo, por ehèmpel, ku diskriminashon ta, bo por bisa ta algu mental e ta. Bai hinka den bo kabes, bo no ta sa ke. Bo ta kohe un hende koló skur, bo ta straight su kabei, bo ta bleach su koló, al a mira su mes a bira blanku, e ta kuminsá diskriminá hende pretu. Bo ta kue hende blanku, bo ta fèrf e pretu, bo tin e krul den su kabes, e ta kuminsá bèk diskriminá hende blanku. Ta un estado mental. Kaminda bo no ta wak e balanse mas, bo no, men bo ta leu fe kas. Historia ta algu di den pasado i e úniko kaminda ku bo por biba e historia ta den bo mente. Javier, bo no ta di un un frei bieu ku ta den bo mente so bo por kòrda riba dje? Bon por mishi den bo kabes e ta pasa. Awor nos tin un pelíkula ta pasa ku nos, lego mai, nos a tende dje pelíkula. Nos no ni wak e pelíkula, nos no konosé outornan di pelíkula. Anto mi deseo primordial ta, obvio, pa e pais aki habri su mente. Paso tin gruponan di interes ku ta hunga weganan mental pa mantené poder. Esei, einan mi kere yega. Mi no ta ta sa bon di ki boso ta papiando, pasobra hopi problema ku internet, etcetera, pero e parti mi kier a vula bei un ratu pa nos yega Awor, na un ora komprondemento, nos pasobra papia di mi ta sinta ta. Ya sé, porque bolbe kuminsá kai afó Sí, pega el aki. a pega. El a pega, el a pega. Mane, mi ke sa mane usa palabra internet ta pega. Ah, sí, hombre. Nan ta castig'é mata. Um, nan mi wak un rato ku Luigi. Ah, Ah, pero ok. poi ta vervelen, pues, ah. Hopi Sí, vervelen mes. Pero pa bin bek riba loke Puki ta bisa, P'esei netamente pa nos, Javier, un tópiko ku tambe awor aki ta aktual ta e investigashonnan di e kosnan ku a bai robes. Bo ta komprondé? Si bo wak bo por ripará bon e smak ta un gritu ku a bolbe lanta di RDK atrobe, kaminda Clash ku bo ta claim. Bo ta puntra bo mes, bon, nos a kere ku asuntu di bo bo ta tremendo Javier, ah? Mi ke men, nos a kere ku asuntu di Clash supuestamente a kaba. Pasa, si, si. Ke ku e ta trai porta, ta asina nan a bende, bo komprende? Clash is van de baan, pero ata Clash ta bin ku claim. Anto bo ta puntra bo mes, bon, ta kiko ta e bèrdat? Ta kiko tur ta e mentiranan? Ta kiko tur nan ta skonde pa e pueblo ya pa purba di sigui abusá di dje aun mas? Anto p'esei pa nos ta hopi relevante i importante pa nos saka e shushinan ei paso Mi mester hasi e pueblo tòg un tiki hustisia. Bo ta komprondé? Anto riba wak pa futuro kosnan ki no tuma lugá mas òf purba di impedí mas tantu posibel ku nan ta sigui tuma lugá òf nan ta bai keda tuma lugá. Anto, esei ta e realidat. Pasobra e pueblo ta sali pèrdedó di tipo di dealnan asina aki. Pero Clash Luigi, RDK claim un cosa aquí, no? CMC 621 Ah, ta miyon p'esei mes, ta p'esei konstrukshon. lokual ku Luigi ta bisando, ta p'esei mes nos ta papiando kos i poko dia nan a reakshoná riba esei tambe, Javier, nos a nos a papia di e e komishon di bèrdat, no? Sí. Pasobra e kos ei den un pais, na estado, manera Kòrsou ta aktualmente, manera kosnan ta kanando, keremi ku mester bini un un komishon di bèrdat. Si bo mira Sí. bon, Na Sur Afrika, ora nan a bini ku e komishon di bèrdat aki, e komishon di bèrdat a skucha mas ku 20 mil, bo por bisa, komo ta yama e gooi? Testigu. Slachtoffer. Sí, sí, no. Víktima i testigunan, sí. Komo ta bisa slachtoffer na papiamentu? Sí, víktimanan, víktimanan i testigunan. Mas ku 20 mil víktimanan, bo por bisa, di ku a sufri bou di e apartheid. Den e kaso aki, e gobièrnu ku nos tin akinan, mi ta kere tin hopi víktimanan di un òf otro manera ku a hiba pèrdidanan di tur forma e pueblo henter. Anto ta p'esei ami ta kere den komishon di bèrdat kaminda investigashonnan tende. Nan mi splika bo. Mi por bai splika awor aki pero den partido aki no. Tiende nan no ku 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 òrdner di investigashon no. Tumbe aki nan ta bin sali ta kla ta ken nan ta. No tin wega mas. Hendenan ku Luigi, mi ta kere despues di mañana nan por sali padilanti of no? Ai si, mi ta kere despues di weekend aki nan por sali lo. Ai si. Juist. Javier, e e aki e Berto un po bin contabo ainda. One? Anto Ah, no? Anto hendenan aki nan tin ordner di investigacion. Anto kon nan ta ta yega bisa investigacionnan no por sigui. Anto kosnan rond. Anto eseinan a leid gobiernonan di ta asina korupto. Anto e ora ei, kiko tin ku bai pasa? Ora un komishon asina di bèrdat bini, abo, e un di e kastigunan ku bo tin ta, bo tin ku bin para dilanti e pueblo bisa bèrdat, m'a hasi tur e kon ei. Pasobra e investigashonnan ta palpabel, e men di ku tur kos den dje, ku tur beweis. Anto si bo no bin bisa pueblo, pueblo berdad morta bo anto e rey aya bo diu bai no pariba pa como ne e men di te seita e comision di berdad paso e berdad mester wordo sali pa dilanti. E comision aki por kita algo cu tin bai sinta den parlamento of algo asina? Sí, parlamento, sí. E ta, e ta un proposicion cu ta bin logicamente for di parlamento, sí. Como bo organo mas halto di control di e pais, legislativo di mes tambe, y como representante di pueblo ta for di parlamento e tin cu bini. Anto e parlamento ta bay institui ora e comision aki, anto e comision aki ta bay organisa e ora e encuestanan parlamentario pa hasi tur e investigashon aki enton manera Puki ta bisa tur e òrdnernan ei tin ku bin afó bo a komprendé Javier pasobra nan no por keda mas den oskuridat i den olvido nan mester mira lus di dia pa e pueblo mira ta kon hundu e beerput den e pais aki ta i tabata ta sigur pa e ultimo dies binti trinta aña esei ta realidat. Anto hecho ta, nos tin ku siña afó, trek lering uit. Esei ta realidat. Awor ki garantia nos tin ku e ta bini? Ah, komo sa por garantisa nos ku e ta bini? Pasobra bo tin awor aki den Staten ku por ehèmpel pa yega un enkuesta parlamentario awor kuantu dolor di kabes tin ku te awe nos ta wardando nan kuminsá ku enkuesta parlamentario riba CMC por ehèmpel. Kos ta algu mental. Laga laga nos ban wak atrobe kiko a pasa na Aruba poko dia nai. Bon of malu? Wak un parlamento nan sa ku minister ei. Si of no? Si. Si. Bon. Kòrsou, pueblo ta grita ku minister no tei mas. Nan tin ku kima Kòrsou, nan tin ku bati kos kibra, nan tin ku pone masha drama mes. Anto parlamentario huntu ku nan ta kana den dje tambe. Shona, serio que kosnan. Ja, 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 mi te comprende. Si un gobierno ta malo, tur hende di ku sera kabes kon di dje, no? Ja, nos ta nos tin problema serio pa pa forma union, ke mende koi. Ambo. Todo lo pisa koi. E ta un problema hopi grandi, hopi serio. Anto pa contesta bo pregunta, Javier, ta juist paso e gobierno actual nos ta mira no ta haciende, no ta haciendo hopi cos cu nan a bin ta priminti, so el a keda te na priminti tambe. Nos como partido otro, nobo, los for di e orden bieu ey, mester cumpli cu loke for di awor aki nos ta sali bisa. Pasobra si no nos tambe ta morto. Realmente esei ta realidat. Nos ta propagandando i nos ta presentando nos mes na e pueblo komo úniko salbashon real, duradero i sigur pa e pueblo. Realmente esei ta enserá tambe pa mi keda mantené konfiansa di e pueblo den mi, mi mester hasié. Anto p'esei mes mi ta pidi e pueblo pa e depositá masalmente su konfiansa den nos. Ora e ora yega p'e hasié, pa asina nos por drenta Parlamento sigur i kontundentemente ku no tin ningun wega di ningun otro partido pa stroba e ehekushon. di e investigashon i enkuestanan parlamentario ei bou di e Komishon di Bèrdat. Esei esei ta esho. Esei ta loke mi por bisa bo. P'esei mes ami ku Pookie ta traha bintikuater shete pa nos bai pa un resultado abrumador, juist pa evitá ku bo ta baña bo despues ku tipo di weganan den parlamento ku otro partidonan pret por bin kuné. Pasobra nos ke evitá mas tantu ku ta posibel sorpresanan desagradabel aworó den gobernashon na Kòrsou. Sigur no ku komun. Pero ora bo yega na ora bo yega na e pensamentu aki di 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 un un komishon di bèrdat, bo ta spera ku sobrá partidonan lo pasobra bo tin ku bai bo tin ku presentá e kos aki den Staten, bo tin ku haña un un aprobashon si bo ta den gobièrnu bo mester bo forma ku otro otro partidonan. Sí, absoluut. Ku tin partido ku lo bai kana e kaminda aki ku bosnan? Sí, wak, p'esei nos ta spera anto, p'esei for di ora ki nos ta bin afó públikamente kaba ku e proposishon aki pa e partido òf partidonan ku tambe ta bai partisipá na e elekshon tambe kuminsá pensa riba e proposishon aki, sigur paso e ta bibando bou di e pueblo. E ta un nesesidat ku e pueblo tin pa sa e bèrdat paso nos mester hasi e pueblo hustisia. Nos mester dun'é sierto hustisia. Enton sea ku ta partido nobo òf partido eksistente òf partido ku a kai feshelu, nos ta urgi nan, p'esei nos ta present'é públikamente for di awor aki e proposishon ei pa ban pa un komishon di bèrdat kaminda nos ta ban hasi e pueblo hustisia. Pa nos saka lès afó, sa kiko a bai malu, saka lès afó, anto pa e kosnan aki no por kontinuá mas den e pais aki manera nan a bin ta kontinuá òf pasando último dies, binti, trinta aña. Ok, ok. Sumamente interesante pa wak. Un komishon di bèrdat asina ke lo tin ku bai saka afó, por ehèmpel, loke a pasa konkretamente den CMC? Sí, sigur. Sigur. Promé kos, CMC ta promé riba lista. Promé riba lista, 621 miyon bo tin ku bin responsabilisé. Mester. Anto e risi ta enserá ku nos tin ku manda saka tur rapòrt di Rekenkamer, tur rapòrt di SOB, tur rapòrt di kualke otro kompania ku por hasi estudionan pa ku e konstrukshon di e hospital aki, kiko a bai robes, kuantu tempu, unda sèn a bai, kiko tabata èkstra kòsten, dikon no a kumpli ku presupuesto, no a primira desishonnan deskabeyá politikamente, etsetera, etsetera. Tur eseinan e pueblo mester sa unda su sèn a bai, pasobra al final ta e pueblo ta bai paga e plaka ei bèk na Hulanda. Hopi probabel un esunnan ku a kue. Ta komprendé? Dus ta esei ta e realidat. Sèn ku por a bai den salubridat, ku awor aki e pueblo trobe ta víktima pasobra tin ku bai paga pa remedi. Sèn ku por a bai den enseñansa ku ta práktikamente bankarota na Kòrsou, ku ta e yu di e pueblo mes ta sufri atrobe. Sèn ku por a bai den infrastruktura ku ta nos mes ta sufri atrobe tur dia di kamindanan den mal estado, kibrá, sin lus, no ta pintá, sin asera, etcetera, etcetera. También di e pueblo mester sa unda tur e sènnan a bai ku por hinka den otro kos den e pais aki. Ya, ya, ya. Na una bes nos nos a yega inana no, ora nos a bin salubridat, kon boso ta mira aktualmente e situashon di salubridat na Kòrsou? Nos a ripará ku awor aki salubridat ta kohiendo e mesun rumbo ku enseñansa ta kohiendo. Ya, ke men di bo ta mira kaba ku Gritonan a kuminsá lanta pa buta salubridat banda di enseñansa riba nivel di Reino, pasobra simplemente no tin e konfiansa mas ku e dos áreanan ei por wòrdu manehá lokalmente, sigur no dor di e mandatarionan òf gobernantenan ku nos tin. Nos a kuminsá ripará kaba ku SVB no por vergoed, ya, manera nan ta yama na hulandes. spesialista i médikonan i tambe remedinan pa pashènt. E men di feinan kaba den momento ku esei ta bin na peligro paso entre otro fondonan di SVB por ta kuminsá kore peliger, anto ri bo ta bo ta bo ta den un situashon basta severo pa loke ta trata e seriedat di e situashon den kua bo salubridat públiko ta. Ya, den momento ku bo tin eskases tambe di spesialistanan, urólogonan por ehèmpel, e pueblo tin ku warda seis luna pa un afsprak ku un spesialista, ta kosnan ku bo ta bisa no, ta p'esei mi ta pagando belasting, no ta p'esei nos ta bibando na Kòrsou aki pa tin ku pasa kaminda di krus i un kalidat di bida abou. E men di ta hopi kos ku mun tin ku bai drecha. Hendenan awor aki aktualmente mes ku nan tin ku bai un uroloog, eh. Nan tin ku bai un uroloog, kiko señor Isa, dòkter Isa mes a papia di dje ei. No por tuma mas pashènt mas. No. Anto asina nos no tin garantia di tin un salubridat laga nos bisa riba pia. Hendenan no ta mane komprendé sierto kosnan. Juist. E kosnan aki mi ke pende nan ègt komprendé. So si bo kai bo bira malu, kon bo ta bai hasi? Hopi peligroso e situashonnan ta, eh. Wak, anto mi tin Javier, bo ta tende mi? Sí, mi ta tende bo, sí, dal bai. Sí. Por ehèmpel, no, laga nos suponé ku e pais aki keda den kòrá. Manera ta awor aki, desèmber, abri 2021 den kòrá tambe. Bo ta bai kore komo rísiko e probabilidat, e posibilidat ku kreditornan di gobièrnu ta bai kuminsá pidi anto esei por fayesementu di gobièrnu. Pues nan ta bai kuminsá claim estado e ora ei pa pago di servisionan prestá, duná i faktura pa produktonan entregá ku gobièrnu práktikamente no a paga òf no por paga. Anto awor imaginá bo ku nos komo komun gana elekshon drenta gobièrnu, aprel otro aña ku Dios ke, nos ta biña nos mes den un pais fayit. No solamente fayit pero mi ta kere p'e tempu ya kaba nos ta den kisas kaos i anarkia. Ya. Pasobra e buraco di escasez pa loke trata liquidez lo ta hopi mas grandi cu un milyard florin. Ta men di bo pais a default. Esey ta encera cu, esey ta encera cu practicamente bo no por maneha e pais mas. Ta men di hopi probable ora ey cu algo externo ta bai tuma lugá riba Kòrsou. Bo ta komprendé? Anto ta p'esei mes mi a bin ta urgi nos mandatarionan pa kuminsá bai di akuerdo ku e proposishon ku tin riba mesa di Hulanda. Pasobra einan ainda bo ta kuminsá pa suavisá e situashon ei ku mi ta bezig ta bisa bo for di awor aki ku por bai pasa òf ku por ta probabel sigur pa otro aña aprel i despues ku Dios ke. Hay un pregunta ki nanan, laga mi pasa riba dje pa bo Luigi. Luigi, SUB su problema no ta ku kos di awe. Tin aña pasá, gobièrnu no tabata paga niun botika sèn di remedi ku ambtenarij ni prison. No ta kos nobo. Um, e ta bisa mi mes tin faktura ku mi a yega di hiba, te awe nunka nan no a paga esakinan. Kimen ta algu ku ta strukturalmente ta tumando lugar kos aki ta? Strukturalmente, pero awor aki nos a yega e buraku. Mi di ta esei mi ta bisa bo. E loke ku Kòrsou ta eksperensiá awor aki ta loke ku mi a bin ta bisa for di yüni, ta mal maneho i falta di vishon strukturalmente pa dékadas. Anto awor aki pa yega e momento ku no por mas. Mi di esaki ta e momento ku e outo a crash den e muraya. Bo ta komprendé? Anto Ta p'esei nos mester bai pa algu otro komo solushon ku si ta realístiko. Ken ta seguro dje outo? Bai bai Jimmy. Seguro di auto ta Hulanda no, UPG, Europa. E auto ta Kòrsou, anto e manehadó mester ta komun. So si bo no tin manehadó di auto, e auto no ta segurá, ta yo Kòrsou, ta yo auto. Ta komprendé? Esei ta e realidat. Pa tur esnan ku ta pensa ku ta un fantasia, tur esnan ku ta hasi cherchi, ojalá e kos aki no bai pasa, anto pa bosnan kòrda tur e momentunan aki kon a splika bosnan, kon a a duna bosnan tur e oportunidat pa pensa. Ojalá ku aki no pasa, pasobra pais ta muchu mas, muchu mas, muchu mas grandi ku Kòrsou. Nan a bai den kosnan ku nan no por sali nunka mas bek afó. Wak Argentina. Nos a pensa ku nunka mas un pandemia por yega Kòrsou. Ta Covid-19 awor aki. E men di, mi mes tabata ingenuo. Ora Covid-19 a drenta den mi ta para na Merca mi tabata ta ta wak e kos na CNN no. Mesa no ta manera diariamente bo ta wak kalke kos ku ta pasa. Bo mesa mi su mi sur mi grato sorpresa tabata ta ora mi a tende ku Covid-19 den Kòrsou i es mas miembro familiar nan tambe. Bo komprende? E men di pa bo komprende nos no ta indispensabel p'e tipi kosnan aki. Laga e maneho keda manera e ta bai, laga e kos keda manera e ta bai, keda vota pende nan e kere bo tin ganga, dal bai numa. Manera e hulandes mes ta bisa, ga zo door. Hey, Ga zo door. Palabra mas, señora. Laga nos, laga nos wak e pregunta aki. Esei ta com, esei ta pre den komun su verkiezing campaña di maart 2021 parlementaire enquête pregunta pa Luigi Faneyte. Esei ta un proposishon ku nos a buta komo to-do list riba nos lista di proposishonnan konkreto ku nos ta bin kuné, meskos ku e proposishon di periodo di grasia, ku ta otro proposishon konkreto pa loke ta trata tambe solushon ku por kuminsá tuma den kas mes, wardando kualke ayuda ku por bin djafó. Anto esei ta simplemente saliendo for di e realidat ku den e pais aki kaba bo tin un grupo grandi di personanan indokumentá, loke nos ta yama ilegalnan, ku ta bibiendo na Kòrsou, ku ta trahando na Kòrsou, ku ta komiendo na Kòrsou, pero nan no ta den e sirkuito legal. Anto nos ke hinka nan den e sirkuito legal juist pa asina nan kontribuí ku e ka di gobièrnu ku ta den nesesidat awor aki. Anto nos a mira kaba ke ta den nesesidat. Ta p'esei mes nos a bin ku e proposishon ei. Anto e proposishon ku nos a bin kuné ta ku e kalkulashon solamente kaba base di e pèrmit di estadia i di trabou riba un lapso di, digamos, dies aña contando saliendo for di montante bruto di, laga nos bisa, 30 mil indocumentado na Corsou, ba genera caba 375 miyon florin den ca di gobierno, sin conta e impuesto cu e persona indocumentado ta bay contribui cune den ca di gobierno pa medio di retencion di impuesto riba entrada, pues loonbelasting of inkomstenbelasting, i e primanan sosial ku e ta bai paga ku ta bai drenta ka di SVB. Los for di esei e persona ei si ta bon kaba ta pagando OB, pasobra e tambe tin ku kome, e tambe tin ku bebe, e tambe tin ku bisti, e tambe tin ku transportá su mes, e tambe tin ku biba. Mende ta p'esei nos komo komun a bin kaba ku un proposishon real, simpel pa ehekutá den kas ku ya kaba pa kuminsá aliviá un tiki e kòrá ku Kòrsou ta aden awor aki, fin di òktober. Pasobra awe ta 29 di òktober, ta fin di òktober. Ya, ke mende e 135.8 miyon kòrá ei ta awe ta. P'esei e artíkulo ei ta obviamente lo sali den korant, en di esei ta djis pa avisá bo manera bo bai banko bo pidi un afschrift ki bo saldo ta, ta esei ta loke nos a hasi awor aki. Bo saldo ta rood. Mi ta ña no reaksho kinanan dikon e situashon di ilegal ta asina na Kòrsou siendo ku Hulanda a manda sèn pa esnan ku a pidi asilo di parti Venezuela aki na Kòrsou òf na Kòrsou. I men kon kon otro lo por atendé esaki si supuestamente lo a bini sèn? Wak, bo polítika pa loke ku ta trata unu toma di hende, toelating en uitzetting, ta un polítika ku ta keda den man lokal. Hulanda su tarea ta e tarea di grensbewaking pa medio di awor aki ta tumando lugar Defensie y Kustwacht. Pero n'e momento cu e ilegalnan ey pasa nan drenta Corsou, e ta un responsabilidad e ora ey di pais Corsou, pues di gobierno di Corsou. Awor, Esei tambe ta mustra ku nos no tin e fasilidatnan i infrastruktura na Kòrsou, kuminsando por ehèmpel ku nos kuerpo polisial den e kaso aki, ku ta sufisientemente ekipá i okupá pa por detektá, lokalisá gara i despues deportá ilegalnan. E aspekto di ilegalnan ku awor aki nos tin 30.000 kisas ilegal na Kòrsou, un ta di awe pa mañan na kai feshelu den Kòrsou. Tambe ta efekto i resultado di defisiensianan struktural ku a tuma lugá na Kòrsou, pa awor aki sigur nos a yega 30.000 indokumentado, sigur teniendo kuenta ku e situashon ekonómiko, por ehèmpel, di e pais bisiña Venezuela. E medi ta esei ta e realidat, anto p'esei tambe nos proposishon, dor ku nos no ta den estado, ni nos no tin e finansas pa kue tur hendenan aki manda nan bèk nan pais, una bes ku nan ta traha kaba na Kòrsou, laga nos hinka nan den e sirkuito legal pa nan kontribuí ku kada gobièrnu di Kòrsou pa asina tòg nos por gana for di nan. Esei ta e proposishon. Sí, esaki no ta, no ta algu nobo. Den pasado tambe e partidonan ka purba na na boga pa esaki, pero nunca, nunca el a min, e min dilanti konkreto sin wanneer bo ta spliká el. Mi ta spera ke biaha sí e lo logra. Pasobra aparte di tur kos, bo tin ku bo ta un feit ku e e e e bida ku nos ta biba ta pone ku nos mester lanta nos pobla kantidat di hende na Kòrsou, poblashon di Kòrsou, pa bo mantené sierto sierto strukturanan. Pero ya, ban spera ku e nos hendenan komprendé esaki pa ku ta mas importante. Sí, sí, e loke ku bo a bisa ta sumamente importante pasobra nos ta kere ku pa e pais aki drei zeta bo mester tin un kandidat di entre 250 pa 300 mil hende. Anto riba esei mes di mes nos selekshon, pasobra no ta simplemente bo ta nos ta duna bo e permit den bo man, e selekshon ta ku e trabou ku bo ta ehersiendo kaba ta un trabou ku tin nesesidat p'e na Kòrsou. E mende sea ta empaker bo ta na supermerkado, sea bo ta saka sla bou di palu òf sea bo ta hasidó uña, drechadó kabei òf whatsoever, ever, ta trabounan ku den momento ei nos mester verifiká ku en bèrdat tin nesesidat p'e na Kòrsou, anto ta p'esei mes bo ta ehersiendo, anto ta p'esei mes bo ta gana bo pan di kada dia, anto bo ta komiendo. Anto, e bèrdat ta ku mayoria di e trabounan ei ta trabounan ku tin mester pasobra si no nan no ta wòrdu hasi, ya, ke men di mantenshon, reparashon, vigilansia, kuido, etsetera, etsetera, etsetera. Ja. Hey, mi ke bai directo final awor aki, mirando ku nos ora ta yegando. Ma mira, sinta puki sinta abo ta ta Luigi, no pasando a skibi algo di docentenan su derechi of algo asina riba Facebook un dianan aki. Sí. Ke cosa tabata? Kiko ta pasando? Laga mi splika bo, Javier. Nos a tuma nota di un komunikado, si mi por yam'é asina, di Dienst Openbare Scholen pa direktornan di skolnan ku ta kai bou di Dienst Openbare Scholen. Anto a straña nos ku, por ehèmpel, den e komunikado ei ku ta di òktober e luna aki, Konkretamente, direktamente e ta bisa direktornan di skol ku nan no por ehersé nan derechi fundamental demokrátiko pafó, tene ku tene ku tene tene ku mi ta bai bisa bo, pafó di boka di trabou, pafó di ora di trabou, den nan bida privá, nan derecho demokrátiko pa vislumbrá kiko ta nan preferensia polítiko. Imaginá bo kon leu e notifikashon aki ta bai ku pa nos ta empugna ku absoluut ku Karta Magna di Nashonnan Uní, empugna ku tratadonan di Union Europeo ku Reino Hulandes tambe a ta kai bou di dje, pues Kòrsou tambe, pa loke ta trata derechonan individual i derechonan humano, i Buipoverdrag ku ta regardá derechonan sivil polítiko di siudadanonan. Ke men di p'esei ami ke sa ken por saka pa mi awor aki un ordenansa di pais, un landsverordening, òf un ministeriële beschikking òf un landsbesluit ku ta duna sierto poder legal na e tipo di komunikadonan aki. Pasobra segun mi den e pais aki asina leu kuminsá tin dikta diktadura den e pais aki. Ke men di p'esei m'a keda hopi astonished, no ami so, nos direktiva di komun henter komun a keda hopi astonished ora nos a tuma nota di tipo di komunikado i notifikashon asina ku ta violá esta bo konstitushon di pais, pues bo staatsregeling di Kòrsou ku ta bisa bo den e promé dos artíkulonan ku bo tin derecho di ekspresá esta bo preferensia polítiko demokrátikamente. I mi tin un comprende bo esaki pasobra kòrda bon ami tin ku mi mi nanishi ta hole mesora no ta un hende ku ta bini for di dos bosnan ta tin pa subi lista anto el a bin ku un karta asina kisa ku bosnan. Sí, ami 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 no por mi sa pa ken tipo di notifikashon asina ta tira ni unda e flecha mester kai pero E, e timing ta straño sí, bo sa. E timing ta straño, e ta straño. Banda dje hecho ku e ta completamente ilegal, e ta, e timing ta straño tambe. P'esei, p'esei, p'esei mi ta comprende. Oké, dan mester mi pregunta aki. Organisashonnan, no ta asina. Den otro organisashonnan, si bo wak VPCO, si bo wak awor aki esei nan a sali splika ken nan ta, kiko nan ta para p'e. Si bo wak bon RK, no tin e problemanan ei. Remarkabel ta ke lo sosodé ku dos. Anto, Dos. Gobierno. Principalmente p'e kabes Hola. Ta straño. Ja, ja. Ja, ja, manera ja. di gobernar, no pensé país que tá vai caminho de vai, Javier. Sistema di gobernar, un sistema hopi, hopi bajo, paso no tin otro palabra pa menciona. Anto, mi no por caba di comprende di un forma con Hendenan por aseptá e tipo di kosnan aki i bole bai skohe pa e mesun gruponan aki, sinseramente bisa. Pasobra ta práktikamente no tin, no tin, mi no tin palabra mas pa bisa. Di kurason mi no tin palabra mas pa bisa. Pasobra tantu Luigi komo ami i nos miembronan, nos no ke bini ku e estilo di bai para bin splika kon mal e kosnan ta. Si nos bai dediká un dia riba nos plataforma, riba nos título personal di partido, kere mi, si nos disidí di bin trese kos malu, e pais aki ta bai sigur un rou di shete pader. Rou ku ta sali bèk fe djeno of 77 mes. Pero nos estilo no ta un estilo di bai hasi esei pasobra nos estilo ta ban wak kon si por. Ban ban p'e kambio di bèrdat, un kambio real. Pasobra te hasta dia djawe ni un hende por bin bisa nos ku lokual ku nos a bisa no ta real. Pero, integendeel, al kontrario, nos si por mustra nan tur ku tur nan promesanan ta kai abou di e departamento ku yama Ke Lokura. Mentira. Mentira ku Ke Lokura, e dos departamentonan ei. Pasobra nan no ta eksistí, shonnan. Anto mi ke p'un hende bin bisa ku esaki no. Bo por bini si bin argumentá riba e parti di deseo di bo kurason ku bo problema, pero nos e realidat ta wòrdu papiá. Anto tin dos kos no. Mi kere bo tambe studia aki, Javier, bo wants ku bo needs nan. Lokual nan ku bo ke, anto lokual ku bo tin mester. Sí. Anto kiko nos ta para p'e awor aki n'e momentonan aki? Loke nos tin gana p'e òf loke nos tin mester? Exactamente. Pasobra, pasobra mi ta duna bo ehempel no. Bo tin morti hamber, bo ta seki kai muri. Mi ta ofrece bo berdad e arroz ku webu awor aki na modi papia. Pasobra esei to, esei ta bo, ta bo need pa bo keda na bida. Of bo ta bisa no, awor aki ta un otro un kos mi ke kome, un shrimps omelet Mitar mitar ku batata òf un òf un pincho di hanging tender. No, pero bo no tin sèn pa bo kumpr'é. Pero p'esei mi ta splika, e nan mester kuminsá bira un palabra hopi importante ku nos a usa semper, realístiko. Anto no tin problema den esei. Hopi bia mi no ta bai den profundidat di lokual ku nos ta para p'e. Wak, nos partido ta para pa un munisipio hulandes. Pero esei no ta nifiká si ku e partido aki no tin kontenido. E partido aki tin kontenido mas ku tur otro. Sigur, Pasobra si e sigur. no tabata tin kontenido, ban bek ku realidat. Kon e lider polítiko di mi ta reta yama tur lider polítiko. Lider polítiko. No yun representante. Lider polítikonan tur na Kòrsou. El a yama El a yama periodistanan politico. El a yama tur esunnan cu ta pretende. El a menciona nan cu nomber y un bia den. Tin un cos straño no. Dicon boso no a bia den? Pasobra bo no por bia den. Simplemente. Anto bo tin cu bay haci bo indoctrina riba bo mes. Ta p'esei tin kontenido. Bo a komprendé? Anto, un dado momento nos ta sinti ku no pensa, pasobra na final, no, ta un referendum nashonal ta disidí unda e pueblo ke bai. Si partido drenta gobierno nos no ta disidí ku e pueblo ke bira un munisipio hulandes. Nos no tin e outoridat ei i e poder ei pa ehekutá esei. Esei tin ku bai via di un referendum. Anto si e pueblo disidí ta unda e ke bai, anto e ora ei ta kos di respetá. Bos di pueblo ta bos di Dios. Mi ke pa e pueblo komprondé esei. Anto, na momentu ku e disidí no, mi ke keda manera mi ta, nos di nos package-nan tambe p'esei. Nos, nos Sigur, sigur. package-nan tur kaminda all the way. Ta p'esei nos a bini ku e sistema tòg wèl di vakministers, etcetera. Nos ta e úniko partido aktualmente ku a kuminsá traha den nos partido mes e parti Legislativo, e parti ehecutivo y e parti huridico. Anto esey ta sinta e tres politica nos tene den comun caba ta eherce. Anto nos no ta tene man na nos curason pa cosnan cu no por. Paso na momento cu bo ta cuminsa tolera cosnan cu no por den bo partido, anto e ora ya caba bo sa caba como ta bay haci den gobierno. Javier na moda di papia. Javier ta un bon, un bon periodista, un bon brother. E tin ku pidi mi un kos ku mi no por kumpli kuné, pero ya ku den kampaña el a papia bon di mi, mi tin ku yud'é ku un kos ku e no tin kapasidat pa atendé. Anto e nan pais ta drenta den e kosnan ku e tin ku bai. Si e wòrdu yudá òf e wòrdu atendé pa e hasi tal kos, e mester tin e kapasidat total pa e hasi e kos ku e tin ku hasi. Nos mester por ta konfia ku e kos ta wòrdu bon hasi. Asina nos ta mir'el den Partido Komun. E banda nos ta pragmátiko, e men di, nan mi usa e palabra pragmátiko ta mas bien sanger friu. Tene kabes friu pa atendé kosnan bon i datino. I mi ker a yega ku bo kier den e último tanga aki, pa hendenan no tin miedu di nèt nèt nada. Mi ta para riba Kòrsou ta di nos. Ami nunka mi bandoná e pais aki, ni den bon ni den malu. Mi no tin eksperensia di a biba afó. Pasobra mi a bisa kaba, mi kurason ta bati aki, bibu òf morto, all the way. Ate riba mi man pinta, te riba mi elleboog pinta. Bin mustra mi mesun kos. Ata aki. Bin mustra mi mesun kos. Ok? Anto, pa Oké, tur hende promé ku sa promé ku tambe. nos seda. Pa, promé ku nos seda, no? Tin un komentario ku nan ta keda bale la pena para ke no dje. Ma tende solamente e mal maneho di pasado. Kiko ta boso idea pa ku barionan i sigur problemanan sosial ku ta agudo den bario? Paso Wak, laga mi bai splika bo un kos. Sen, Nos Adan, tin perdon. hopi atenshon Ok. p'e kos ei, Javier. Nos tin hopi atenshon p'e kos ei. Pero mi ke pa bo bai komprendé un kos ku ta hopi importante. Awe mi ke pa tur bario bai komprendé un kos. Nos no ta e tipo di partido ku ta kana drenta bario. Mamai mi dushi kon ta? Ambu mamita, ey papito kon ta ku bo? Hisa yu brasa sunchi yu. Un be pa añ pa wak mi bo ami nunka mas na bun pia di shelu get. Nos tin atenshon pa tur e kosnan. Un pais ta pará riba kuater pilar. Ayera ami, Luigi, señor Dani Ruiter nos ta diskutí riba e punto ey. Nos tabata ta kue, nos ta hasi sierto análisisnan. Un pais no, e mester, mester, mester kuminsá, pasobra e hendenan a wak komun saka den kaso aki su programa di gobernashon pa ku enseñansa, nan no a komprendé ku tur hende ta papia hopi di enseñansa, pero nos volgorde ta diferente. Un pais mester, mester, mi ta bini ta predica e awoki, un pais mester ta economicamente bon para. Bo tin cu drecha bo economia. Na momento cu bo economia ta bon, bo parti social ta bay dilanti. Pasobra bo ta haña bo cu hende tin trabou, dus su economia ta cana. E parti sosial ta bayendo bon. Ora e parti sosial ta bon ta nifiká yunan ta bon den kas, nan por kome meinta, mama ku papa por kumpra un kos pa nan kome, nan por bai maske ta un restorant un be pa siman, sali for di nan ambiente, nan por biaha maske ta un be pa aña. Nos a bisa kaba poko dia den nos programa. Nos nunca tende mas di kachipin. Koni laga nan pa pasado. Comprende? Nos, nos mester di, tur hende mester un bon auto, medio di transporte pa famia. Ok? Ke men di e ora ei, e parti social ta mas, ta bai mas mion. Ora e parti social ta bai mas mion, E parti di enseñansa ta crece pasobra bo tin hendenan feliz. Mucha ta siña den un miyon environment, ke men di e ta den un miyon ambiente pa e por studia. Ora e mucha studia bon, ta e mes mañan tin papel ku por cana drenta den e mercado laboral, cual ku ba baha criminalidad. Bisa mi, e no ta ok? Ayera mi, ayera mi tabata papia ku un juffrouw, anto m'a puntra el, mi di ku ne, juffrouw, pakiko bo ta pará? Skucha bon ku mi ta bisa bo, Javier. Si e tabata ta tópiko ku nos a papia di dje, un kaminda aki na Kòrsou, m'a topa, m'a papia ku dos juffrouw, anto un di nan m'a bis'é, Pakiko bo ta pará? Pasobra e ta traha un trabou eigenlijk Tur trabou ta bon, pero pa e estudio ke tin tabata ta minderwaardig. Anto mi ta bisa bo dikon tambe. Anto m'a papia ku juffrouw, mi di kunes ki mi di kunes ki pakiko bo ta para p'e? E di ku mi kon meneer ke men? Mi di kuné, bon e elekshon ku ta bini aki, pasobra bo mes ta mira hopi diskushonnan di asuntunan di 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 pais Kòrsou, Hulanda, etcetera. El a keda pensa, mi di kuné, ba tende kaba di Partido Komun? E di ku mi no. Mi di kuné, ok, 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 ok. Mi di nou ya, ami ta e lider dje partido, anto mi ta invitá bo wak e lider polítiko ku e ta papia, Señor Faneyte, subi riba e page. E juffrouw un eis a kibra einan mi dilanti. Dikon? Esaki si a sorprende mi. E di meneer, mi konosé komun bon bon, pero mi ta tin miedu pa meneer no ta di otro partido. Ami ta kla kla pará pa bai ku Hulanda, pero mi tin miedu pasobra mi ta biba den un bario kaminda nan ta zundra, tin nan ta papia ku hende pretu, ku hende blanku, kiko i kensnan. Ami tin miedu di bisa di meneer, tende ki mi a kaba mi hap den yoki yoki kiko wak mi ta trahando aki. Komprondé ki mi ke men? Anto e duele ku mi tin ta. Anto e ta tin miedu, e ta un silent, e ta un di e silensiosonan den e mayoria tambe, e silent majority ku nos ta papia di dje. E di no, pasobra mi ta tin miedu pa nan bisa mi ta bende patria, mi di ku nan dushi, nan yama bo bende patria, bo ta bisa nan bo stante mata patrianan. Komprondé? Bende te awe ta miyon ku mata. E men di, mi di ku nan esei bo tin ku bisa ei. Mi ta tin miedu di bisa pa meneer ta di otro partido. Pero mi ta mi ta bisa tur hende así, pero mi sa kaba pa unda mi ta bai. Pasobra mi tin un tanwela ku ta den un instituto di hende grandi, e di nan ta manda un binti piku nai den un zal, un baño, mi di mabin ta vociferá ta papia ku e masha dia. E di el haña miedu, en ke pa su mamanan pasa den koe. Mi di kuné, ok. Anto e sigui bai tras den nanai, pasobra tin hende riba e pais aki ku no tin kurason, ku no tin empatia. Anto ora nan ta papia kos den asina, un pregunta, un pregunta so, un pregunta. Kiko ta bo inkomen? Kuantu sèn bo ta gana? Unda bo ta biba? Anto esei mes ta bisa bo tur son of otronan tambe. Anto tin un kos tambe, Javier, promé bo sera mi ke bisa, mi ke pa e hipokresia kaba di e hendenan na Hulanda ku ta hasi manera nan ta vota na Kòrsou òf nan ta hasi manera nan ta biba na Kòrsou. Pasobra tabú ta kana rònt tur hende di miedu di papia tur kos. Komprondé? Te men di papia kos manera ta bo ta biba na un pais. Ey, nos ta haña nos den diskushon ku un manera. E hòmber ke bisa nos gewoon ku e hòmber ki ta papia asina malu di Hulanda no ta interesá mi, mi no ta defendé E hulandes ni e makamba, pero mi ta biba realístiko. E hòmber ki ta zundra makamba, nos di kuné, pero ki bo ta hasi na Hulanda? E di, no, ta pa mi salú mi ta aki. Tantu aña pa su salú. Anto ora un kolega a bisa mi, punta, e hòmber ki ta loko, dam, despues un otro hende a bin puntr'é, nan di kuné, bon, imaginá bo tabata independiente na Kòrsou, Unda lo bo bai buska bo salú? Morto! En por bisa nada. Men di unda lo bo bai kon bo ta zundra. Mi di kuné awor aki un hulandes tin ta kuida bo. E di si mi ño e hulandes kuida mi na na Hulanda ke hulandes kuida mi na Kòrsou. Mi di kuné bo wak kon bobo bo ta ai. Bo sa dikon? Pasobra temporada nos hendenan ta tin esklavonan ku tur esena aki riba nan, anto pa nos sinti nos manera un rei, laga nan sirbi nos no, laga nan kuida nos no. Pasobra nos sa mas kiko ta tin ku bisa no. Komprende? Si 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 nan ta asina haltu den nan pensamentu, ami drumi riba kama laga nan kuida mi na Kòrsou aki no. Bo komprende? Te men di hendenan no ta bezig ta rasoná mas. Komprendé? Pa motibunan un bia mas diskriminatorio mi ta kere, mi ta kere mal influensia, mi ta kere abo ku ta biba na Hulanda sa kos bon, abo semper ta ripará ku bo tin un karakter hopi stret riba bo pensamentu pa ku hulandes, pa ku bo isla, ta p'esei nos ta den entrevista ku tambe, ke men di bo ta kuestioná, kaminda tin ku kuestioná Tantu sea ami, Luigi, kaminda bo no tin ku kuestioná, bo no ta hasié i bo ta papia kos bèrdat, pero nunka mi no a mira bo papia malu di Hulanda. Anto, esei mi ta puntra mi mes, dikon e kos ei ta sosodé? Kon bo tin asina tantu rabia riba hende, anto bo ta riba su suela original, bo ta atendiendo, bo ta tumando su uitkering? Ami no, ami anto no tin e karakter ei, komprendé? Awor, awor, boso sa, promé ku nos bai, no, boso na mi dos minuut mas di boso, nos kontestá e pregunta aki um, rápido, pasobra tin kos ta bo bo clear nan. Um, stens ku komun ta stens riba plaka di Hulanda pa drecha Kòrsou. Esei ta lokual ku ta meta ku boso ta boso boso ta stens riba plaka di Hulanda pa drecha Kòrsou? Riba plaka di unda mi mester bai stens pa drecha Kòrsou? Ami ke sa, plaka di unda? Unda? Ami ta papia ora stens plaka di Hulanda i no plaka di Hulanda so. Nos nos ta stens riba plaka di Union Europeo, nos ta nos ta nos ta stens riba e plaka ei, nos ke pa Kòrsou bira pareu ku nan. Nos ke esei. Di unda bo ke plaka? Di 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 presidente Maduro? Presidente Maduro awor ke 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 relashon ku E sinti un gobierno un periodo di gracia. Sei ku Javier. Awor Bisami. Javier, Javier, m'a kaba di demostrá den ki buraku Kòrsou ta. M'a kaba di demostrá ku nos ta den kòrá 852.6 mion florin. 31 di desèmber ora tiru ta tira tur hende na Kòrsou aki. Awor, ora mi kaba splika un kos asina, no, ku bo haña tipo di pregunta asina aki. Ta fe un den de ke p'esei bini? Òf ta e mes tin esei? Pasobra si e tin esei, e tin ku bini kuné anto, no? Ta fe un de ke p'esei bini? Bisa mi. Fe shelu? Fe un de ke p'esei bini? Pasobra si Hulanda mester bai lockdown awor aki. Mi ta komprendé. Kier ta wega tin, no? Si Hulanda mester bai lockdown awor aki, no? Turista hulandesnan Keda sin bin e lugar aki, Jesus ei, Javier, Javier, hendenan kier sa ta ta mericano of ta canades of ta fin, ami no sa mas ta. Shona, turista hulandes, ami haña sla masha duru mes. Pero ami sa y a sa di maneha pa manera temporada di crisis bini cu mi por a tene mi nanishi y mi cara den laria. Comprende? Yeah. Pero no pa hopi rato mas tampoco. Comprende? Pasobra e situacion ta caotico. E lockdown bini te koki. Morto. Game over. Game over. Ja, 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 ja. Ja. Hey, Sinan, uh, nami ya bosan danki pa tabata ku nos uh, awe. Otro siman ku ke djaweps boso tin espasio manera tur siman riba djaweps ku tres or di bo sta na Kòrsou. Awor aki ocho or di nos aki na Hulanda pasobra e ora a bòlta ki bandanan ke men di poko mas friu. Awor ki den kas bo ta hasta bisti un vèst riba dje pa bo sinta den kas pasobra un ta senda verwarming ainda. Pero nos ta kontento si di por a kòmbersá i dialogá ku bosnan. Anto laga nos bisa otro siman ku Dios kier nos ta bolbe kòmbersá un bes mas dialogá riba puntonan ku Partido Komun ta para p'e. Danki, danki, danki. Ok. Danki pa oportunidad. Feliz tarde. Ok, sí, anto por cierto, bosan keda vigila Bertha, pasobra bosan mira ku awe la bai live primer be, que mini Bertha tin cosa bosan tambe na caminda. Bertha ta welcome sa nos. Mia den, mia den. Nos tambe tin kori pa Bertha, korda esei. Bo, bo, ok, sí. Ok. Suna esaki ta e programa di Tur Djaweps Partido Komun. Nos ta laki ta kinan pa bo awe. Nos ta ban Shadira konta ku bo. Kontento di mira bo tambe den publisidat, den politika un bes mas. Mas sinti sa pa wak di nos ta kombersá. Anto ora bo a hinchá Shadira duna bo mama Rona un brasa masha duru mes. Si bo lubida anto nada, mi mama mes ta bai duna e ratu ratu tòg. Ey, Sholan, chau chau, Shadira yo.